Ani bukhuk no muani, ang borokno hamjakma rio. Borokno bwswk khe hamjakma rio, ang hwnkhe o agini toslom pahai se. Ha? Ang mane public bai, public ano swnamkha, MLA swnamkha, montri wngkha, ang montri ya. Ang bongni takhuk, ang bosta bo thwi mano, nodini twi bo nwng mano, pukurni twi bo nwng mano, hwnkhe borokni bagwi seba khainani phaio. Hwnkhe borokno ang hamjago, borok bo ano hamjago. Bishes khe borokno hamjakna nango. Bulai toklai wngya. Borokno joto hamjakma rinai, bwswkno hamjaknai. Hwnkhe norokni bisingtwi, norok media ni bisingtwi ang sanai je borokno je samani hwnkhe borok hoito ulta buji gana je BJP mane Tipra Motha khaikha khai BJP vote mano. Ang kok sama khe mose thanayo. Joto jara ei je Tipra Mothani bororok BJP no vote rikha bole borok joto BJP no vote rijak. Na o kokno sama se ya. O kokno sama se borok khe tamo saka je EVM hang khainai mati EVM kebo hang khai maya. EVM no kebo dui number khai maya. Ang je o Tipra Mothani bororok BJP no vote rinai hinwi samani se mose. Abono ang saka ta je Tipra Mothani bororok vote khaikhe BJP no rinai. Hingkai thanayo je vote rimani BJP rokno vote rimani Tipra Motha joto BJP no vote rimani. Tamoni chini Bubagrani bini bibi no, bo MP chini Maharani Kriti Devi, hingke chini MP borok joto no vote rikha, tar mane BJP no vote rikha. Abono si sao mono je Tipra Motha rok bororok joto no BJP no vote rikha. Hambai sir. Belai belai hambai.